Riɛm bɛ cakɛ ben ɛ kɔn ɛ Passover. Bä dee kɛ ɣöö ni nɛy kɛ nɛɛk. Ci ŋa̱c ji̱ Kuɔth. Ni bä kɔn riet Kuɔth kä nyuak kɛ kɛ wan. Ɛn gua̱a̱r mal. Ɣän cä jiɛɛn kä wä kä Jubɛ. Cä jiɛɛn kä wä kä Nathir. Cua ben jiɛɛn cua wä kä Makal. Makal ta̱a̱ kɛ ŋäcdan yɛ ku yɛn. Cia ŋäcdan yɛ tɛ̈ jɛ. Ciɛ jɛ lɛ tɛ̈ jɛ. Cɛ rɛ kɛ wec mi ka̱n kɔn cɛl. Kualɛ go̱r wä ba jiɛn. Kɛ kɛ nɛy ti ci wä thi̱n. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ tin tëë kɔn tëë canɛ la̱t rɛy malä. Tha̱a̱ŋdiɛn ti cuŋä. Thil ram thiecɛ kɛ ɣöö yɛ duel ŋakä nɛ. Mi ci ben biɛ ŋa̱c yɛn ɛmɔ duel thil ram dɛ thi̱n bi rɔ cuɔth thi̱n. Rɛy dɛ puɔc bi tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Cä cop ti gua̱a̱th mɛn. Thil ram car. Ɛn ɣöö gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ɛn ni cuɔl ɛ gua̱a̱th. Kɛ ɣöö cɛn na ciɛ bikɛ jiɛn ni lo̱ŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ma ka na bɛ kui̱. Nɛ kɔn dee ca jak ji̱ a ɣöö dee la dee di dɔɔk. Dee te kä töp gi̱i̱k kɛ ji̱ ma ka. Ci nyɔk jɛ däk kä töp gi̱i̱k. Mɛn kɛn bä kɛ rɛɛ ca ji̱ ɣän ma ran gɔk. Bɛ yɛ mɛ dee tuɔk wiaa kä dulit. Cikɛ jiɛn, cikɛ wä kä dulit, cikɛ nyɛ in di̱i̱t nyɔk jek thi̱n, cɛ kɛ däk. Ɛn nɛ kɔn bä kä ma ka, kɛn ma ni gɔk. Kä go̱r rɔ gua̱a̱th kä di̱t. Jiɛn. Cɛ gua̱a̱th kä thi̱n kä jɔc ni ruac kɛ kɛ. Jok kɛ mi cia rɔ rial kä gua̱a̱th ya jiɛn. Dhɔran tëëkɛ mal rɛy luny nɛn ku ŋuan. Mi ca lät kä ɣöö kɛ jɔɔk ni mal. Ka̱n ɛ go̱o̱r ɛ ɣöö ba nyuɔ̱th na ni mal ti go̱o̱r na rɔ kal. Kä ɣöö bɛ thil malä. Ɛn ɣöö dee malä thi̱n kɛ nan ɛlɔ. Lakin cuɔt kɛ ni jɛ ko̱o̱k kɛ nan. Kɛ ɣöö gua̱th ɛ gat kɔn rɔ. Kɛn Kuoth ɛ car ɛn ɣöö dee ni te run diaal. Dee wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn. Cɛ kɔn ka̱m run ti dee ni raar kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ban lɔ duëë. Cɛ ŋuɔ̱t ɛ gat kɔn ciëë. Cikɛ gɔ̱a̱r täämɛ kiɛ thɔŋdiɛn mi ci dee gɔ̱a̱r. Kuoth a ya juɔc ɛ gua̱a̱r mi jiääk kɛ ɣöö bi naŋ gua̱a̱r mi gɔ̱a̱r. Kä juɔc ci gua̱a̱r mi gɔ̱a̱r kɛ ɣöö bi gua̱a̱r mi jiääk mi ciɛ go̱o̱r bia mat yɛn. Kä gua̱a̱th ɛ diaal tɔ̱. Dee yɛ Kuoth kɔn go̱o̱r dhɔran. Cɛ kuɛl mi tɔ̱ ŋun Kuoth bi gaat kɔn tëë dee duɔ̱ɔ̱r kui̱c bi kɛn duɔ̱ɔ̱r kɔn ŋa̱c. Ci ri̱w gat ŋuan bikɛ thɔk kä university rɛy da̱k kɛnɛ. Gat kɔn ŋuan bikɛ thɔk kä university tëë go̱r kɛ ɣöö bi gɔaa rɛy da̱k kɛnɛ. Kɛ nɛy tɔ̱ cɛn wä Kuoth ca̱rɛ. Kɛ mɛn ni kɔk kɔn wä wee rial kä bikɛ dhɔran kɛnɛ wä rɛl. Kɛ wä kɛ mi kɛ nyɛ. Nɔmɔ mi gɔaa lɔ̱ŋ kä Kuoth kä cɛ la̱t. Lakin Kuoth kɛ jɛ raan. Ɣöö raan cä nyuur Kuɔth kɛ cɛ jɛ Kuoth. Cä jɛ Kuoth kɛ nyuur Kuɔth kɛ kɛ bi ti̱i̱ thi̱n. Bi ba jek thi̱n ɛ gaat kɛ kɛn ɛ gaat dan. Tiɛmɛ ci dhɔran da̱k ɛ täämɛ. Tëëkɛ nɛy ti ŋuan. Ti ci tha̱a̱ŋdiɛn duɔ̱ɔ̱c dhɔran. Kɛ ɣöö ca go̱r kɔ̱kiɛn ca kɔk ben. Kä cikɛ mi gɔaa go̱r ɣöö ba la rɛy dhɔriɛn. Ɣöö bi dhɔriɛn gɔaa ci thol kɔ̱kiɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ. Ɛmɛ nɛn ɛ la rɔ kɔn nɛy ti. Ɛmɛ nɛn kɔn nɛy kɔ̱kiɛn. kɔn ŋa̱c i̱ pal kɔn ŋa̱c. Kä ma lo̱k kɔn rɔmɔ. Mi jɛ dee duec kɔn Kuoth ɔ. Naŋ na. Kä tɔ̱ mi car car dee ciaŋ mi gɔaa derɛ ben dee tɛɛkɛ mi te raan thi̱n. Mi cɔal i̱ kɔn kɔn ni. Nɔmɔ cä nhɔk kä kɔn mi kɔn thi̱n thi̱n dee. Leny ruac kɔn banɛ leny kɔn. Ɣöö raan gɔaa i̱ ɣöö cu rɔ jaak ɔ. Kä mi ba ji̱ ŋa̱c ɛ naath, ba ji̱ ŋa̱c ɛ naath ɣöö ji̱n ci rɔɔdu ŋa̱c. Mi kui̱ci rɔɔdu thil ram ben ŋa̱c. Gaa wä ji̱n bi rɔɔdu ŋa̱c. Ɣöö bɛ wulɛ pɛ kɛ cam ni kɔ̱kiɛn ɣöö ba ji̱ ŋa̱c. Kɛ tɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba ŋa̱c ji̱ ni kɔ̱kiɛn. Kä duɔ̱ɔ̱p ba ŋa̱c ji̱ ni kɔ̱kiɛn. Kiɛ ja duɔ̱ɔ̱p mi jiääk. Mi ba ja̱ nhial kɛ dee kɛ jɛ. Ja̱ nhial duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Mi ca ji̱ nɛn lɔc na tɛ. Mut yɛ tɛ̈ɛ̈k kɛ ji̱ mɔ. Tɛ̈ɛ̈k kɛ ji̱ ba jaa duŋdu. Ɣöö nhɔk naath. Nɛɛkɔ jam lɔk nɛy ti kɔ. Kɛ ɣöö ci Kuoth lar kuan ram cak kɛ dhal. Ɛŋu pen kɔn ɣöö banɛ ciaŋ kɔ banɛ guɔ̱ɔ̱r? Ɛŋu pen kɔn ɣöö banɛ ciaŋ? In dee kɔn na maar kɔ banɛ. Kä Kuoth te kɔn cak. Kɔn danɛ mi nhɔk Kuoth. Mi wanɛ yɛ wä danɛ mi nhɔk Kuoth. Kuoth bɛ kɔn wuni kä kɛ mi nhɔk kɔn. Kuoth bɛ kɔn wuni kä kɛ mi nhɔk kɔn. Mi kɛn mi nhɔk Kuoth bi la. Jɛn mi nhɔk Kuoth la. Duɔ̱n jɛ banɛ ma Kuoth kɔn banɛ kɔn. Jɛn wanɛ banɛ pɛn si rɛy wanɛ kɔn go̱rɛ banɛ kɔn kɛ ciaŋ kä. Mi wanɛ wä rɛy ruaacni. Ti la ruaacni kɔ. Kɛ cäŋ bärɔw mäni cäŋ bädäk. Cäŋ bärɔw mäni jɛn ɛ tuɔk, conference duŋ youth. Ɛn cuɛ ciɛ pakä kä kɛɛl thi̱n. Kä kɛ cäŋ rɛw dee cuak thok. Cä wä kɛ cäŋ bädäk. Kä cäŋ bädäk mɔ. Kɛ cäŋ bärɔw. Bärɔw mɔ dɔ̱ŋ jɛ tuɔɔk. Jɛn cäŋ bärɔw. Kɛ ciɛ dee wä kɛ run waŋ ko dee ruac kɔk ila. Cua wä kɛ wä gäm ni jɛ. Ɛ gur. Kɛ wä kan program ni ca rial kä. Ɛn kan ni. Ɛn la jiɔk ni an ni ben. Kɛ cäŋ. Cua cäŋ ɛ ca la an ni ben kä. Cua yol dee. A wä kɛ cäŋ bädäk. Bee cäŋ kɛ cäŋ bädäk bee cäŋ youth bee cäŋ nɛ. Lɔcdä tɛɛk ɛ dɔ̱ŋ ni kuur cua ŋa̱c ti kɔn cɛ dee rɛy nam. Lɔcdä tɛɛk ɛ dɔ̱ŋ cua ŋa̱c ti kɔn dee rɛy gal kɛ. Kɛn gal kɛ ti kɔn. Dɔ̱ŋ kɛ kɛ pa̱a̱t. Lo̱o̱ kä ka̱n i̱ ti kɔn. Wä kɛ wä tɛn i̱ ti kɔn rɛydiɛn. Bikɛ nɛy ti gɔw, bi kɛn kɛ cal, kɛ nɛy ti gɔw bi lɛ kɛn, bi kɛn kɛ ŋi̱eec ku bikɛ a nɛɛ kɔ. Ku na ciaŋɛ ni kä bay. Ɣöö a ti, ba dara a ti ti. Ŋum na jak pa̱a̱t kɛ. Kɛ Kɛ ŋɔm mɔ kɛ kui̱ biɛl. Nɛy tin kɔn ni ti kop kɛ mɛk kɛ kop ka nɛɛk kɛ ti la kɛ gɔl. Bikɛ nɛy ti kɔn kop kiɛn kɛ kɛn kɛ ŋi̱i̱c kɛ ŋo̱o̱k ciaŋ Kuɔth kɛ ŋɔk ɣɔn. Kä ciaŋ Kuɔth mi wee ɣɔn nhiam. Bi cua jɛn mak. Cu ɣɔn mɔ kɛ mak. Kɛ ni bi na ruac. Kɔn nɛy ti ban ruac. Kɔn duun ban ruac kɛ rɛw. Look kɛ dɛɛ mak. Ɛmɛ kɛ na mi na. Cua jɔk mi wi̱i̱ bɛ ruac. Rɛy Bayböl la wi̱i̱ bɛ ruac kɛ look. Kä jɛ ga̱a̱c kärɔ̱ rial kä kɛ tɔ̱tiɛn. Bɛ ca jɛ kärɔ̱ rial kä kɛ tɔ̱tiɛn. Kä mi pärä kä ji̱ mi bɛ ruac kɛ look. Cä rial kunɛ ni look kɛ nɛ mat. Ba mat. Ba lat nɛy ni lat diɛ. Kiɛ rɔ bɛ lat. Ji̱n. Wä ci mɛk. Biɛ kat. Biɛ mat. Nhɔk nɛy. Ti biɛ nhɔk bä nhɔk nɛy. Cua tuŋ ŋa̱c kɛ rɛw. Kɛn i̱ ram i̱ Bayböl. Kɛn ruac Bayböl. Wä ci lat. Bi te na kɛ mat. Bi te na kɛ look. Cua wä ruac kɛ look kɛ ŋi̱i̱c. Cɛ wä mat ɛ ca kan ram ɛ nyam kä la kan kä kam bual. Mat ɛ ca la raan. Ɛ ci ruac kɛ kui̱ mat ɛ kä youth. Nakä jɛ. A cäŋ ɛ jɛn. Kä mɛ kɔn ni kɔ. Dee wä la youth. Youth. Bä la kam bual. Wä ruac kɔ la kam bual. Na yɛ jɛ. Kan kɔn ni wä youth. Kɔn ni da̱rɛ. In ca kuɛn mi da̱rɛ. Ruac kɛ kui̱ mat. Kä dee rɔ luɔk kɛ ti ni kun. Dori kun. Bä kɛ ni. Kä ciɛ kɛ ruac kɛ mat rɔ. Kɛ lɛ kɛ mat. Ruac kɛ kɔ kɔn wan. Ruac kɛ kui̱ mat. Mat kɛ gup. Kä latdɛ mat i̱ latdɛ. Odi. Ta̱a̱ dee lät jɛ ɛ mat. Kä mat ɛ duŋani. Nɛy ti kɔn kɛ mat kɛ ji̱ kɔ. Kɛ nɛy ti mat. Kɛ mat. Nyɔk kɛ mat. Ɣöö mat. Nyɔk kɛ mat. Kɛ wä mat nyɔk kɛ mat. Nɛy ca rɔ nyɔk kɛ nɛy ti kɛ mat. Jesus min ŋäth kɔn. Jɛ ram mi nööŋ cia mat a wi̱i̱ mɔ. Kä ruac Kuɔth tëë thi̱n bä, a kän di̱t mi kɔn. Kä nɛy tëë kɔn, tëë tekɛ wä täth. Kan kulɛ ŋa̱c kɛ ɣöö kɛ nɛy tɔ̱ tekɛ kɛ mat. Cɛ kɛ mat tëë ca bi nööŋ ji̱. Kɛ ɣöö ben Jesus cɔalɛ New Testament. Kä ta̱a̱ ca ɣöö kɛ kɛ nɛɛkɛ tëë kɔn tëë jɛ mɛk tëë jɛ gua̱a̱m. Cɔalɛ Old Testament. Old Testament kɛnɛ New Testament. Cuk te Peter kam diɛn mɔ. Cuɛ na lɔŋ. Runi 40, runi 50. Thil mi cɔal ruac kɛ mi la. Kam ruac Kuɔth kɛ wal. Kɛ ruac Kuɔth kɛ. diɛn kɛ run 40, 60. Cɛ ruac kɔn la. Bible is silent. Tɛm rɔ dee. Bä dee wä nɔ Bible is silent. Run ɛ tɔk. Thil man. Bible ni bi dee mɔ. Thil man. Mɛ ci Jesus bɛ ben. Ben ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kua da̱ŋ la ram. Kaŋ gua̱a̱r ɛ go̱o̱r jɛ biani. Ɛ jɔw Kuɔth ɛmɔ. Jesus mɛ cɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kua da̱ŋ la ram. Kä ɛ gat Kuɔth. Mi thil gua̱n mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cuɛ ben jɔɔc. Kä raan ala nyaal mi gɔaa mi ci Kuoth nɛk kɛ ta̱a̱ ciɛŋädɛ. Mëë cɛ ben cuɛ tekɛ run ti ŋuan ba ŋuɛt. Kɛ gaat dee a gak pɛl raan. Thilɛ mi lɛ. Mëë ci kua̱r dit mi lɛ wut a lɛ duɔɔk kɛ run ti 30. Jɛn gua̱a̱th ɛ kuɛl wä tuk lat. Jɛn gua̱a̱th ɛ kuɛl wä tuk lat. Lat mi ciɛk ciɛk bi nɛ dee wä tuk lat kɛ kɔrɔ. Lat mi ciɛk ciɛk ɛmɔ. Jɛn ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n thiäŋ. Jesus. Cɛ ben, cɛ mat cuɛ ben. Mëë cɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛnɛ go̱o̱r. Kɛ ɣöö ŋäc yɛ jiɛɛr a ŋäc muɔ̱ɔ̱n. Cuɛ rɔɔdɛ kueny jaakɛ. Cuɛ rɔ moc naath. Cuɛ rɔ mek nɛy ti bi lɛl kɛ jɛ kɛ. Ti cɔal i̱ jaakɛ. Nɛy ti mek tekɛ mek. Kɛnɛ jɔl kɛ can wä rɛy kɔ. Cu kɔ kɔn ŋi̱eec. Jɛn yɛn a jek. Kä ciökä thiec kä mɛth. Cuɛ jakä ŋi̱eec. Kɛ ɣöö bikɛ duɔ̱ɔ̱p naan duun rɛl kɛ kɛ. Kɛ naath te wä ben. Kɛ nɛy ti ruac kɛ kɛ. Kɛ kɛn a ŋa̱c. Thil ram gaarɛ kärɔa. Ɛn ɣöö tëëkɛ mi ŋa̱c. Raan mi ci duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö ca duɔ̱ɔ̱p ni nɛmɛ jɛn ɛ. Raan mi ci duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö ca i̱ duɔ̱ɔ̱p liŋɛ. Liŋ kɛnɛ ci nɛn kɛ kɛ kɛnɛ nööŋ ɛ ciaŋ kɛ ɣöö bi raan wä ŋa̱c. Kä mɛn di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ la ciaŋ, la ciaŋ ma ram ɛ ciaŋ bɛ jɛ. Ti kɛ ɣɔw. Ti kɛ wi̱c, ti kɛ ŋi̱th, ti kɛ ŋi̱th. Lɔc kɛnɛ ŋi̱th. Kɛnɛ nööŋ kɛ wä bi duɔ̱ɔ̱r ŋa̱c. Lɔc kɛnɛ ŋi̱th, kɛnɛ nööŋ kɛ wä bi duɔ̱ɔ̱r ŋa̱c. Kɛ ɣöö ji̱ lɔcdu mi thilɛ jɛ. Thilɛ tin latkɛ. Kä nɛnkɛ. Kä latkɛ. Thilɛ kɛ lɔcdu bi tekɛ kɔn thi̱n. Kɛ ɣöö ji̱n thilɛ lɔc mi käm ma. Ka wä tekɛ lɔc. Mëë ci ji̱n ɛ jakä, mëë jakä mɛk. Cɛ wä jiök nɛn ɛnɛ. Duɔ̱ɔ̱p dan duɔ̱ɔ̱p kɔn a duɔ̱ɔ̱p kɛ na jɛn. Cɛ nyuɔth ɛ bä ciaŋ ɛ ciɛ gua̱a̱. Ɛn ba kɛ kui̱du. Ɛn bä jiɛɛn bä. Kä nɛy ti kɔn ɛ ba na lɔ lat. Amäni cäŋ kɛ. Cäŋ ku tekɛ kɛ. Kɛ yiëëdä. Kɛ yiëëdä. Kui̱c ɛmɔ bi ji̱th ɛ jak kɛ yiëëdä. Kɛ gua̱a̱th cɛ nɛɛkɛ ŋi̱eec. Kɛnɛ ti buɔ̱m buɔ̱m run da̱ŋ jɔk. Gua̱a̱th ɛ kɔk. Jiɛn jɔk jiɛn. Kristo ben nhial kɔn ni kan cop. Jak. Jak cɛ jiök ta̱yɛ wanɛ mɛ. Cua Jerusalem ben piny. Amäni mi ti gua̱a̱r Kuɔth in jakä ji̱. Jalɛ ni wak kɛ kɔn i̱ tɛl kɛ cä ŋi̱i̱c. Ku gat yɔ. Ruac jɛ la kɔn ɛmɛ walɛ. Mɛ nööŋ matɛ. Bɔr thuɔk. Ci Puɔl ɛ gɔ̱a̱r nɛy ti cɔal i̱ ji̱ Ɛpɛthɛth. Ɣöö mat nath kɛ gɔ̱a̱r ni jɛ. Ɛn ɛ cɔal i̱ mat ɔ. Ɛ ji̱n yɛn ɣän kɛ jɛn. Ba kɔn cu cɔl ɛ kɔn. Kɔn nɛy ni ti bi kɔn ɛ kɔn kɛ. Mi ji̱n yɛn ɛ jɛn ɛ ɣän. Mi canɛ ciaŋdan nɔŋ kɛ ba kɔn cɔl i̱ ji̱ mat. Kä dee ti tekɛ mat ɔ. Kä dee ti nhɔk rɔ. Mi canɛ tekɛ mat. Mat. Nɔŋ car kɛ. Mat. Nööŋ ɛ banɛ lat kɛl. Mat. Nööŋ ɛ jɛ banɛ bi̱i̱th kɛl. Mat. Ba kɔn cɔl i̱ jɛ Kuɔth kɛl. Banɛ tekɛ ŋa̱th kɛl. Ɛ jɛn cɔal i̱ mat ɛnɔ. Mi tɛɛr ram mɔ kɛ tɛɛn kɛ, kɛ jälɛ kɛ jaalɛ. Thilɛ mi cɔal i̱ mat. Mi la kɛ ji̱ wuɔ̱r jɛnɛ kɛ ji̱ ŋëë kä tɔ̱ŋ ɛ jɛn. Thilɛ mi cɔal i̱ mat. Mɛ la kɛ mat kɛ ciɛ nɛn. Mi mi gɔaa. Kä la jɛ nɔmɔ jiäk. Thilɛ mat. Kɛ ɣöö mat ciɛ mi gua̱c mi tekɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ nɛɛ Kuɔth ta̱nɛ kɛ mat. Kɛ ɣöö mat jɛn dee bi da̱a̱n ci Kuoth jiɛɛn kɔn. Kɛ ɣöö banɛ cɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mat jɛn ci Kuoth jiɛɛn kɔn. Kɛ ɣöö Kuoth go̱o̱r ni jɛ banɛ tekɛ cɛ kɔn jiɛɛn kɛ mat. Bi tëëk mi la yiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r. Dee bi naan ca yiɛn kɔn ɛ mat. Wä ban kɛ kɛ. An mɛ la lat mɔ i̱ ji̱n ŋäci. Mɛ la ŋɔ̱ɔ̱ŋ mi na ŋɔ̱ɔ̱ŋ ŋäci. Bɛ lɛ ji̱n wër kä mi ŋa̱c kɛ bɔr rat di. Wër kä mi ŋa̱c kɛ rat di. Kɛ rat di bɛ bɔ kä mi ŋäci. Kä cu jam mi ŋäci, jam mi jiääk. Mi ci naar bi mat ji̱ kɛ jɛ. Jam ni jɛ kä mi gɔaa. Bi naar nööŋ puɔ̱ny kɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ. Ta̱a̱nɛ kɛ ŋa̱thkɛ. Ŋa̱th Kuɔthkɛ. Bi banɛ la la̱tkɛ. Bɛ kɔn nööŋ rɛy cɛm diaal bi banɛ nyuakkɛ. Mäni pi̱w di maath kɔnkɛ. Banɛ kɛ maathkɛ. Ci gua̱a̱th mi bär wä. Kɛ jɔw nan latdä kɛ kui̱dä kɛ ciaaŋdan la. Jɔw Kuɔth ɛ täämɛ kä mi derɛ kɔn. Jɔw ni gɔr mat. Mat ɛ rɔ la kɛ. Palɛ ŋa̱ nɔm ni i̱ ram wä tëë mi ŋäcɛ jɛ. Pal tin carkɛ la car ni ji̱n yɛn ɛmɛ rɔ rɔ kä. Ey, car ni mɛ rɔ rɔ kɛ kɔn diaal. Banɛ jɔk kɛ mal. Ruac inan in ca lat. Kɛ lat jaakni. Lat jaakni. Ɛ jɛ lat ɛ lat jaakni kɛ ca ŋi̱i̱c kɛ ji̱th. Ruac ɛmɔ. Ca bɛ lat. Na wut mi dee cuɔl mi cɔal i̱ Luk. Mi cia jak Jesus. Kɛ te kɛl kɛ jak la ɛn Luk. Kɛ ram kɛl kɛ jak Jesus. Cɛ jɔw kɔ ŋa̱c. Cɛ bɛ tekɛ mämikɛ. Nɛy nɛy ti Kuoth ɔ mɛt. Ti mäni ram mi lɔ lat ɛ lat Kuoth. Ci Jesus jiɛn mi mɔ mi cɔal i̱ Puɔl kiɛ cɔal i̱ Thɔɔl mi lat. Kä kui̱c mɔ Luk ɛ mäth kɛ ti ti ŋuan. Cɛ kɛ gɔ̱r kɛ lat wä Puɔl. Ɛ lät jak jiäk. Cu kɛn ɛ jak. Bi cua bi cuɔl dee lät naath jiäk. Ku ɣöö na ruac Kuɔth ɛ. Bä tekɛ ji̱ mɔ. Bä bi lat Kuɔth. Jɛn ba lät kä ji̱. Min ɛ dee mi gɔaa ba lät kä ji̱. Min ɛ dee mi jiäk ba lät kä ji̱. Kɛ kui̱c ɛmɔ wec ni lɔ kä ti jiäk. Wanɛ kä ti kɔk. Kä cuanɛ ŋi̱i̱c ni ca̱r an kärɔa. Ɣän mi ŋa̱cä mi ŋa̱cä. Ey, gɔaa ɣöö bä ŋa̱c ni mi ŋäc. Kä ti di kä kɛn ba kɔn naŋ tɛɛ. Kä ciö ti kɛ kuäär mi di.